Muia katoa te marae o Te Waiiti ki roto o Rotoiti e te tini me te mano ki te tuku mihi ki te taniwha hikuroa nō Ngāti Pikiao. He kaiwhao i te kupu, he mātana nō te ao haka, arā a Muriwai Ihākara kua riro nei. I a i haere atu hoki tō mātou tangata a Te Okiwa McLean, nā kia whakawhiti atu tātou ki a ia ki Tauranganui, He tekau meneti mai i Rotoiti, Te Okiwa kāre kore waipuke ana te marae o Te Waiiti e te wai aroha. Tika katoa tēnā rā paera, maru katoa ana te marae o Te Waiiti i te mahi a te tangata. Engari tuatahi ake kei konei au, kei Tauranganui, kei te roto o Okataina, i te mea he rangi whakahirahira tēnei mō te iwi o Ngāti Tarāwhai, engari kia waihotia e hau tēnā ki konā, Mō nāianei. Kō atu i te 11 kiromita whakateraki i konei, e tīraha kau ana te pūkōrero, te taniwha hikuroa, te mātanga reo, te pou tikanga o Ngāti Pikiao, a Muriwai Īhākara. Me te aha he mea whakaeke atu ngā iwi katoa o te motu mai i Mātaatua, Tūhoe, te Kīngi Māori, Tairāwhiti, tatū atu rā ki te Kīngitanga. He tohu rā tērā i te whānui me te whāroa o te tangata i tūpono atu ki a Muriwai Īhākara, nōna e oreore kau ana i te nukuroa o te whenua. E kī ana te kōrero, he rākau taumatua, he huihuinga manu. He tangata pūkōrero, he tangata pūwaiata, he tangata pūwhakaari, he tangata pūkapa haka. Engari ahakoa nui tangata, nui aroha, nui ngākau, nui whaikōrero, nui reo waiata, he tangata whakaiti. He tipua, tipua taniwha mai, ā, ko ōna rawa kua tohatohaina ki te motu. Waipuketia ana te marae o Te Waiiti i ngā roimata aroha o ngā mātā waka huri noa i te motu. I tae ki te tuku i te kupu teitei ki runga i te rangatira kia Muriwai Ihākara. Te wana o te tū, te ihi o te kupu, te wehi o te whakaaro. Koia te whakatinanatanga o tērā kōrero. Me te mea nei, ko te Muriwai nei te reo me te kanohi i kitea i ngā koroneihana, i ngā poukai, i ngā tangihanga, i ngā kaupapa nunui a te Kīngitanga. Tērā hoki o ngā torona ki te Tai Rāwhiti whānui, nā whai anō te tono tūpāpaku o ngā iwi o reira. Ahakoa ku tūrairi kē taku tono, ko te wā tika mō te tono ko te rā tuatahi. Engari rā, me, me tono ka tika, me te mene ka āhua kata mai ōku whanaunga tēnei moka ki a au. E, i runga anō rā i te aroha noa. Koinā noa. Tuia ki tēnā whakakitea ana ngā mahi nui i oti i a Muriwai i roto i ngā tau, ko tētahi ko te whakangungu i ngā pae kōrero o Pikiao. Waimarie ana te iwi o Ngāti Pikiao i te nui o wāna mokopuna, wāna hunga taiohi, e taea ai te whakakī i ngā piki tūranga, i ngā nōhanga o ngā korou o mua. Ko te urupounamu nui mā wai e whakatika i te waka ka tīkoki? Ka tauape tēnā pātai, ka pātaihia tērā pātai ki ngā pakitara o te whare. Engari i te mea ka kai apuapu, ka tukuna ngā kai mārō i a ia ki te motu, nā i ta rā nei kai te kitea. Me taku kī i runga i te marae nei, ka reo e kī moumou i te mea e whakapono ana au ka whakatō ia i ana taonga ki ana tamāhine, ki ana mokopuna, ki tana iwi. Nō reira ka reo e kī moumou, ka. Ka mutu hei āpōpō tanumia ai te rangatira nei ki te pari Karauna, ōna mātua tīpuna. Hei te 11 o ngā hāora o te ata o āpōpō ka takina ngā karakia whakamutunga ki runga ki tōna marae i Te Waiiti, tahi ka tanua ki te rua whakautu ōna mātua tīpuna i Te Rotoiti.